Ацӕугӕ аз Цхинвалы районӕн уыдис ӕнтыстджын. Районы администрацийы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт цыд хъӕуты цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Уыдон нымӕцы фӕндӕгты сцалцӕг кӕнын ӕмӕ цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ. Уыимӕ ма цалцӕг цыдысты администрацийы бӕстыхӕйттӕ дӕр. Ацы куыстытӕ сӕйраджыдӕр ӕххӕст кодтой районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Сатихъары сарӕзтам сӕ сельский администрацийӕ. Текущий ремонтчы сарӕзтам, текущий ремонт сарӕзтам Цъунары сельский администрацийӕ дӕр. Отоплениеджы сарӕзтам, сутеплацин кодтам сӕ крыша. В общем, хъӕнджинӕдтӕ уыди донӕй аиуварс кодтам. Афтӕ ма Тъбеты мӕ размӕ байдыдтой. Мӕн азы кӕронмӕ сӕ донмацын гыццыл хъӕуы, сельсоветмӕ мацын дон хъӕуы бауазын. Бӕззаты Инал Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд ацы аз июны мӕйы. Ног къухдариуӕггӕнӕг йӕ фыццаг хӕсыл банымадта районы хъӕутӕ бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ цӕрджытимӕ фембӕлын. Тынгдӕр цӕуыл тыхсынц ӕмӕ сын цы хъӕуы саразын, ӕппӕт уыдон бынаты фенын. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хъӕуты цӕрджыты фыццаджыдӕр тыхсын кӕнынц нуазыны доны цухдзинад ӕмӕ фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныны фарстытӕ. Уымӕ гӕсгӕ лӕмбынӕг хъусдард здӕхт ӕрцыд ацы фарстытӕм. Афтӕмӕй азы фыццаг ӕмбисы цалцӕг ӕрцыдысты фӕндӕгтӕ Залда ӕмӕ Серы хъӕутӕм, стӕй Джеры хъӕуы фӕндаг дӕр. Джеры фӕндаг баджӕбӕх кодтам, афтӕ нӕ зӕгъджыстӕм, сарӕзтам ӕй арӕзт уыд фӕндаг, фӕлӕ баджӕбӕх кодтам Джеры фӕндаг, значит, Сатихъары фӕндаг хъӕуы мидӕг, ӕрдӕг у асфальт, сӕ централный фӕндаг. Мӕ ӕрдӕгӕй уӕлӕмӕ ма джы баззади 800 метр. Видӕр систам, ме под асфальт скодтам. Зӕххӕн йӕ зӕронд грунт сывыдис, уымӕй слой систам. Первичкаджы ныккалдтам, стетапы гес ныккатукӕй кодтам. Ныр можно, ну, махӕн асфальттӕ вӕрыны бар нӕй, фӕлӕ куыст ис афтӕ схонӕм, что йӕ куыстмӕ гӕсгӕ у под асфальт арӕзт. Значит, уртъийы фӕндаг дӕр афтӕ гӕнӕн уӕвгӕ сынӕбон уыди. Афтӕ баджӕбӕх кодтам уртъивӕн хъӕуы юнг вроде бы нормально уыди, уый юнгӕм кастысты, фӕлӕ хъӕуӕй уыси мидӕмӕ коммӕ сыссӕвы. Уым нырма хӕдзӕрттӕй уым уӕззау уавӕры уыди, даже уыди цахӕм бынӕттӕ кӕстӕм, хӕдзӕрттӕм бахизӕн дӕр нӕ уыди. Уыцы хъӕнзинӕдтӕ дӕр аиуварс кодтам. Сӕхимӕ сӕхи материалтӕй сраст кодтам. Эрыммӕ мӕнӕ арвитджыстӕм, сӕмӕ грейдер иу хатт спланировка кӕна, ужир бадтис. Йӕ бынаты ссардта, грейдер ма иу хатт спланировка кӕн, мӕ ма катука отчыстӕм. Нӕ газмӕ успевать кӕнӕм уыцы хабар дӕр ма. Повторысту, ницы проблема, фӕлӕ ноджы базмӕ зӕххы подамӕ хуыздӕр уа. Значит, уанаты засыпка кодтам, уым дӕр асфальт кӕм фӕвд кӕны, дыкта Дменисы базилӕны хӕуырдыгӕй мидӕмӕ, сонг уртъеуы фӕзилӕны юнг. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ засыпка кодтам. Уырдӕм дӕр ма мӕнӕ Норвиччыстӕм, мидӕр успевать кӕнӕм. Иу боны куыст уртъеу, иу боны куыст та уанаты. Уым дӕр ма спланировка кӕнджыстӕм, ме ныкатук кӕнджыстӕм. Фӕстаг бонты Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ куыстой Хелцуайӕ Арцеуы хъӕумӕ фӕндаджы арӕзтадыл. Уымӕн йӕ дӕрддзӕг у 80 километры ӕмӕ цалцӕг нӕ уыд бирӕ азты. Уыимӕ сарӕзтой Отърейы хъӕуы хид дӕр. Отърейы мидӕг ис адаг, мӕ уыдис хид уый размӕ. Мӕ хид куы сарӕзтой цалдӕр азы размӕ, уӕдӕй ӕвӕццӕгӕн проверка кодтой, мӕ сын нӕ тыдта. Мӕ херын абон мах нӕуӕгӕй бонӕвӕг кодтам, бахуыздӕртӕ кодтам, мӕнӕн махӕн уый бар нӕ ис, ӕмӕ капиталный арӕзт цыдӕр скӕнӕм, фӕлӕ уыцы хид фӕстӕмӕ сарӕзтам йӕ фарсмӕ. Бахуыздӕр ӕй кодтам, мӕ сӕвӕрдтам понтонтӕ. Военный хид хуыйны, афтӕ. Мӕ у фидар, танкъатӕ ӕлсӕвын, 46 тонн выдерживать кӕны 50 тонн груз. Ахӕм хид аразӕм. Мӕ фӕндаг дӕр джах кӕнӕм, ерынтӕккӕ куыст сӕвӕхӕуын. Егъау куыст бакондӕуыд районы коммуналон хӕдзарады фадыджы дӕр. Бирӕ хъӕутӕ ифтонг ӕрцыдысты нуазыны донӕй. Уыдон нымӕцы ахӕмтӕ, кӕцытӕ нуазыны доны цухдзинад ӕййӕфтой рагӕй фӕстӕмӕ. Цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ Залдайы хъӕумӕ сцалцӕг кодтой иу километр ӕмӕ ӕрдӕг доны хӕтӕл. Дыууӕ хицӕн фадыгмӕ доны хӕтӕлтӕ арӕзт ӕрцыд Бихъары хъӕуон администрацийы. Сӕ дӕргъ 840 метры. Нуазыны донӕй ма ифтонг ӕрцыдысты Громы ӕмӕ Додоты хъӕуты цӕрджытӕ. Громы дӕр ссыди где-то иу 300 тонн сӕм ӕруагътам Громмӕ. Икъуртай дӕр афтӕ. Икъуртай доны хӕтӕл мӕ размӕ байдыдтой, ме ӕз бакӕронмӕ кодтон. Фӕлӕ хъыггагӕнджы дӕр уӕззаудзинӕдтӕ ис, уымӕн мӕ донӕн йӕ источник кӕм у, уым ас доны хабар уӕззау засухатӕ уыдис, мӕ сӕм дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ хӕццӕ кӕны. Мӕ нӕуи дӕр засуха куыннӕ уыдаид, уӕддӕр ӕй куыд бамбӕрстон, дӕр мӕ ӕрӕджы рбастӕн, ихатмӕ нӕ журынмӕ, сӕ доны уавӕр у тынг уӕззау. Мацерремесен хъавджиначаган фидӕнмӕ уже уымӕ доны хӕтӕл арӕзт арӕзт у, фӕлӕ сӕ фидӕнмӕ сӕ источниктӕм ма хъуамӕ искӕсай ноджы ссарӕм бынӕттӕ, сӕмӕй сӕм баиу кӕнӕм. Кӕд Хуыцауы фӕрсы буровой установкӕ ӕркӕной, машинӕ ӕркӕной, уӕд ну Хуыцауы фӕрсы бачагурджыстӕм, ис мӕнӕ водоканалимӕ иумӕ кусӕм. Уымӕн мӕ уыдон сӕ куыст хуыздӕр зонынц. Сӕ куысты мидӕг профессионалтӕ сты мӕ кӕсай хъуамӕ рауаза, ахӕм бынӕттӕ ссарджысты, мӕ уым ныббурид кӕнджыстӕм, мӕ цынӕй баиу кӕнджыстӕм сӕ доны хӕтӕлтӕ, мӕ сӕм Хуыцауы фӕрсы сӕ уавӕр хъуамӕ бирӕ фӕхуыздӕр. Цхинвалы районы сӕргълӕг Бӕззаты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг мӕйты нуазыны дон бауагътой ӕхсӕз хъӕумӕ. Иумиагӕй сисгӕйӕ арӕзт ӕрцыдысты цалдӕр километры доны хӕтӕлтӕ. Ацы куыст адарддӕр кӕндзысты фидӕн аз дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны проблемӕ скъуыддзаг цӕудзӕн фыццаг рады. Ӕввахс рӕстӕджы та ацы куыст фӕуыдзысты Присы хъӕуы. Мӕнӕ горӕты линиямӕ баиу кодтам. Уанатӕй сыдуссӕ уырдӕм нын бар радтой, мӕ сын баиу кодтам. Мӕ сын ауагътам, мӕнӕ ерыныл кусын, значит, насосный станция сын уыджени, сӕ головной сооружение кӕм уыджени, ута уыджени, значит, это емкость. Сӕхицӕн инвестиционный емкость, махмӕ сын ноджы бафтауджыстӕм 20 центу. Хӕжӕрттӕ 40 сты, мӕ куыд фӕнды дӕр 30 с чем-то хӕжӕр, кӕсытӕ. Хсӕвӕй бонӕй уым сты, мӕ сын мӕнмӕ гӕсгӕ фагӕй фылдӕр дӕр уыджени. Аразджытӕ сцалцӕг кодтой Къостайы хъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ дӕр. Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты канализацион хӕтӕлтӕ, фӕивтой хӕдзӕртты бацӕуӕн дуӕрттӕ дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыд Тбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары дӕр. Уӕлӕнгай цалцӕг ма ӕрцыдысты районы цалдӕр скъолайы. Арӕзт ӕрцыд Сатихъары скъолайы хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Образование линия школа, значит, Цъунары школа, спортзал арӕзт ӕрцыди, сӕ раздевалкӕ арӕзт афтӕ, ӕмӕ сын сӕ пол баивтам. Линолеум лӕууыди уый размӕ. Мӕ вӕччен сирис бошыди куыддӕр, мӕ ӕвзӕр тӕфсыдис, мӕ сывӕллӕтты сӕррӕстис. Мӕ систом, мӕ баивтам, сӕ раздевалкӕ дӕр точно ахӕм материалӕй уыди, уый дӕр сын баивтам. Сӕ бахизӕны нуксдӕр хъӕнжинӕдтӕ уыди, козырок, мӕ сын мит куы рлӕдӕрсти, уӕд сын прямо осинтыл хауди, мӕ уым ныссалдис. Уыдӕттӕ сын фӕхуыздӕр кодтам уыцы уавӕртӕ. Значит, Дменисы скъолайы отопление сарӕзтам. Уыдисчы, фӕлӕ кълӕсты. Ерын сын коридорты дӕр, имӕ дыккаг этаж, дыууӕ этажы дӕр бахизӕнӕй дӕр. Ну, кӕдӕриддӕр нын загътой, кӕцыдӕр бынӕттӕ нын загътой, уыдон сын сарӕзтам. Значит, Арцеуы скъолайы дӕр афтӕ. Арцеуы скъола у зӕронд скъола. Иу 50 кӕцыдӕр год арӕзт у, мӕ сӕ уавӕр у тынг уӕззау уавӕр. Се спортзалы пол ныттыдта, сӕ пищеблок вообще уӕззау уавӕр уыди, мӕ сын сӕ пищеблок дӕр, се спортзал дӕр, мӕ ма дыууӕ класс сӕ полтӕ баивтам. Сӕ косметический ремонт бакодтам. Зары скъолайы дӕр косметический ремонт сарӕзтам сентябрмӕ, значит, Руставы скъолайы дӕр ӕй сарӕзтам. Иумиагӕй ӕххӕст ӕрцыдысты районы ахуыры, культурӕйы ӕмӕ спорты хайадты азы программӕмӕ цы мадзӕлттӕ хаст ӕрцыдысты, уыдон. Ног 2023 азы дӕр фыццаг рады скъуыддзаг цӕудзысты цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныны фарстытӕ, банысан кодта Цхинвалы районы разамонӕг. Тыбылты Эльвира, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ирина Гогинова, сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн.